porque está la llama más alta. ¡Ya! Uno. Carepicho, man. ¿Cómo fue? ¿Cómo? Otra. Ay, ¿qué pasó así por el Sí. Uy, Mae, qué bueno fue. así como está. Uno se queda con insensibilidad anal. Esto quedó grabado, mae. Sí, man. ¿Quién fue? Insensibilidad anal, ¿verdad? Más para que necesito tener algo sensitivo, man. No me digas. Hay cosas que quedan en la intimidad de cada quien. Nada que ver, man. Pero todo el mundo sabe por qué no cambia de canción. No sé que lo dime, ya me cansé de escuchar Anuk. Sí, no, darte. Se quita. ¿Qué quieren oír? Bueno, yo quiero que toques música y José quiere que salte esto. Es que no sé. No. La música está bien. Mae, qué Ah, picha. mira cómo cae. ¿Cada quien? Sí, me duele la cara. No lo vi. Sí, lo oí, pero... Y mae, soy yo, ahora, Muy man. cerca. Claro. Mozo, no se está quemando ahí, man. Sí, yo no entiendo cómo es así. Aquí está todo el hospital. Ahí sí, algunos Los zapatos se le están derritiendo. Sí. Hay más en el Ahora se le pegaron al jeans. No aguanto los... Anuk, en holandés. Ah, sí, holandés tengo varios. Sí. ¿Qué clase de persona holandés? Hazlo con subtítulos, Anuk. ¿Cómo es eso? Anuk va cantando, ¿eh?